Humans' influence on the environment. Human influence on the environment. Environment မှာ human ရဲ့ influence သူ့ရဲ့တက်ရောက်မှုတွေ Humans in the environment. The first peoples used natural material such as stones, wood, animal skins, bones, antlers, and shells. အဲ့တော့အဲ့ပစ္စည်းတွေသုံးခဲ့ကြတာပေါ့တသားတန်Stone, Stone wood, တွေ animal skins, skin တွေသုံး bones, တွေသုံး antlers, ကြိုးတွေသုံး shells. တယ် shell တွေသုံးတယ် They shape materials using fling knife and XX. excess တို့ဘာလို့သုံးပြီးတော့ flint knife တို့သုံးပြီးတော့လုပ်လို့ပုံသွင်း When they discover fire, they also discover the changes that heat could make. အဲ့တော့အခုလုံးနေတာဆိုသိတော့ fire ကိုတွေ့ပြီးတဲ့နောက်မှာ First, they saw how this changed food, and later it is believed that they saw how metal was produced from hot rock around a campfire. တဖြည်းဖြည်းနဲ့ metal ကိုလောက်လာနိုင်တာပေါ့ In time, they learned how to extract metal from rocks by smelting and to use the metal to make a wide range of products. တော့သူ smith ဒီဟိုပပဲတွေပဲနိုင်လာတော့ကြောက်ကနေတစ်ဆက် metal ထုတ်လာနိုင်တယ်အဲ့လိုပြောတဲ့အခါမှာအရင်ဆုံးဘာခေတ်အရင်ရောက်လဲဆိုတော့ကြီးနဲ့တန်မှာဘယ်ဟာပိုစောလဲဆိုတော့ကြီးဟာပိုစောတယ်ကောပါပီမှာ iron အရင်ဆုံးကြောက်ခေတ်ပြီးရင်ကြီးခေတ်တန်ခေတ်ပြီးမှအခုက plastic ခေတ်ဖြစ်သွားပြီ The human population was only small when metal smelting was discovered. And the smoke and smells from this process caused little pollution. တော့ဒီ metal smelting ကနေထွက်တဲ့ pollution ဖြစ်တာလေးတွေ့ရတာ As the human population grew, the demand for metals and other products such as pottery and glass increased. pottery classes တို့လောက်တာလေး increase ဖြစ်လာတယ် All the processes in the manufacture of these products has to be done by hand. အရင်ကလည်းနဲ့လောက်ခဲ့တယ် Although there would be some pollution around the places where people gather to make these products, the whole environment was not threatened. အရင်က pollution တော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့တအားဆိုးဆိုးဝါးမဖြစ်ခဲ့ဘူး About 200 years ago, it was discovered how machine could be used in manufacturing processes and the industrial revolutions began. 1800ကျော်တော့1800ကျော်တော့စမှုတော်လိုင်းကြီးဖြစ်တဲ့အခါမှာတဖြည်းဖြည်းစက်တွေသုံးလာတဲ့ pollution ပိုများလာတယ် Machine could be used to produce more products than would be produced by people working on their own. machine တွေကပိုထုတ်နိုင်တဲ့လူတွေထက် This meant that large amounts of fuel were needed to work the machines and the air pollution increased. အဲ့တော့ fuel လိုတဲ့ machine တွေသုံးဖို့အတွက်အဲ့တော့ pollution ပိုပြီးများလာတယ် Larger amounts of raw material were needed and more habitat were destroyed in order to obtain them. raw material ပိုလိုလာတော့ habitat တွေပိုပျက်စီးတာပေါ့ More waste products were produced, increasing water and land pollution as the industrial manufacturing processes developed. industrial manufacturing တွေမြင့်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် pollution ပိုများလာတယ် land pollution water pollution The world population was also increased, causing an increased demand for more material, which in turn led to more pollutions and habitat destruction. အဲ့တော့ population increase ဖြစ်တော့ demand ပိုများလာတယ် demand ပိုများလာတဲ့အတွက်ကြောင့် industry ကထုတ်ရတာပိုများလာတယ်ပိုပြီးတော့ habitat destruction လည်းပိုများလာတယ် pollution လည်းပိုများလာတယ် At first, and for many years, it was believed that the air could carry away the fumes and make them harmless. အဲ့တော့အရင်ကတော့ထင်တာဒီ air ကနေfumes တွေမီးခိုးတွေပဲတည်သွားမယ်သူတို့အတွက်အနေနဲ့မရှိဘူးလို့ထင်တယ် And that chemical could be flashed into rivers and the sea, where they would be diluted and becomes harmless. အော်ဒီမြစ်တွေရောက်သွားမယ်ရောသွားမယ်ပြီးရင် dilute ဖြစ်သွားမယ် harmless ဖြစ်သွားမယ်လို့ထင်တယ် Also, the way various chemical waste could affect people were unknown.
chemical waste တွေက people ကို affect ဖြစ်တာမသိခဲ့ကြဘူး And awareness of the dangers of pollution increased in the later half of the 20th century, and in many countries today steps are being taken to control it and develop more efficient way of manufacturing materials. အဲ့တော့ 20th century တဝက်လောက်ထိကို harmful ဖြစ်တာကိုမသိခဲ့ကြဘူးအခုနောက်ပိုင်းမှာပါ harmful ဖြစ်တာကိုသိပြီးတော့ the manufacturing လုပ်တဲ့နေရာတွေပါမှာဘယ်လိုမျိုး harmless ဖြစ်အောင်လုပ်အောင်လဲဆိုတာဒီလိုက်ရှာပါ The Earth's changing atmosphere. Okay, atmosphere changes ဖြစ်တာ Earth က Studies from astronomy and geology have shown that the solar system formed from a huge clouds of gas and dust in space. A huge of clouds of dust and gas in space ကနေဖြစ်လာတာ The surface of the Earth is one of the planets formed from this cloud. အဲ့ cloud ကနေဖြစ်လာတာ Earth က one of the planet ပဲ The surface of the Earth was punctured with erupting volcanoes for a billion years after it formed. အဲ့တော့ Earth ဖြစ်ပြီး 1 million years လောက်မှာ volcanic eruption ဖြစ်တယ်မီးတောင်ပေါက်ကွဲတယ်ပေါက်ကွဲတဲ့အခါမှာ gas တွေထွက်လာတယ် The gases escaping from inside the Earth through the volcanoes forms an atmosphere composed of water vapor, carbon dioxide, and nitrogen. အဲ့တော့ volcanic eruption ပြီးတဲ့အခါမှာ gas တွေထွက်လာတယ်အဲ့ gas တွေထဲမှာပါလေ water vapor, carbon dioxide, nitrogen ပါတယ်တဲ့ 3 billion years ago, the first plants developed. အဲ့တော့ 3 billion years ago လောက်မှာ plant စပြီးပေါက်လာတယ် They produce oxygen as a waste product of photosynthesis. A waste product အနေနဲ့ oxygen ထုတ်တယ် As the plants began to flourish in the sea, in fresh water, and on the land. A sea တို့ fresh water တို့ land တို့မှာ plants တွေအများကြီး flourish အများကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါ The amount of oxygen in the atmosphere increased. amount of oxygen များလာတယ် It reacts with ammonia to produce nitrogen. ammonia နဲ့ react လုပ်ပြီးတော့ nitrogen ထွက်တယ် Bacteria developed that survives by using energies from the breakdowns of nitrates in the soil. nitrates in the soil ကို use လုပ်ပြီးတော့ bacteria တွေ respiration လုပ်တယ် In this process, more nitrogen was produced. nitrogen ပိုထွက်လာတယ် In time, nitrogen and oxygen became the two major gases of the atmosphere. အဲ့လိုနဲ့ atmosphere မှာ nitrogen 78% oxygen 21% ပါလာမှာပေါ့ Between 15 and 30 kilometers above the Earth, the ultraviolet rays of the sun reacted with oxygen to produce ozone. အဲ့တော့ upper atmosphere လို့ခေါ်တယ် upper atmosphere မှာရိုးရိုး oxygen molecule တွေက radiant energy from UV ray နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာသူက ozone ဖြစ်ပြောင်းသွားတယ် ozone က lower atmosphere မှာဆိုတော့လူအတွက်အန္တရာယ်ရှိတယ် photochemical smoke တွေမှာဆိုရင် ozone ပါတယ်အဲ့ကောင်အန္တရာယ်ရှိတယ် ozone က fishy smell ရှိတယ်ပင်လယ်ကမ်းနားတွေမှာဆိုရင်ငါးညှိနှံရတာဒီ ozone ကြောင့် ozone can attack rubber နဲ့တွေ့ rubber ကို attack လုပ်တယ် ozone က upper atmosphere မှာရှိတဲ့သူက UV ray ကို protect လုပ်ပေးတယ် CFC ကြောင့် ozone layer attack လုပ်ခံထိတယ် CFC က chlorofluorocarbon ဒီတိုင်းဆိုရင်တော့ inert ဖြစ်တဲ့ air conditioner တွေ refrigerant တွေမှာသုံးတာ upper atmosphere ကိုရောက်တဲ့အခါမှာ ozone molecule တွေကို attack လုပ်တယ် ဒီတိုင်း CFC ကသူ့အဆူ harmless ဒါပေမဲ့ upper atmosphere ရောက်တဲ့အခါမှာ chlorine liberate ဖြစ်မယ် each chlorine atom can attack millions of ozone millions ကို attack လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာ ozone depletion ဖြစ်တာပဲအဲ့တော့ ozone depletion မဖြစ်အောင် CFC free product ကိုရမယ် ozone ကဘယ်လိုပြန်ပြည့်လာမလဲဆိုတော့အဲ့ upper atmosphere မှာရှိတဲ့ oxygen က UV ray နဲ့တွေ့ရင် ozone ဖြစ်တော့သူပြန်ပြောင်းသွားမှာပဲ An ozone molecule is formed from 3 oxygen atoms. Okay, 3 oxygen atom နဲ့လောက်ထားတယ်
oxygen နဲ့ ozone ကပြောမယ်ဆိုရင် allotropes of oxygen လို့ခေါ်တယ် okay It prevents ultraviolet radiation, which is harmful to life reaching the Earth's surface. UV ray တွေမရောက်အောင်သူ protect လုပ်ပေးတယ် If the ozone layer has not developed, life might not have evolved to cover such large areas of the planet's surface as it does today. အဲ့တော့အခုလိုမျိုး ozone layer ကမရှိဘူးဆိုရင်အခုလိုမျိုးသက်ရှိတွေနေရာနှံ့မှာရှိပါမဟုတ်ဘူးအကြမ်းမြင်အဖြစ်တော့ ozone ကတော့ skin cancer နဲ့ cataract ဖြစ်စေတယ် photosynthesis process တွေလည်းနည်းနည်းဒုက္ခပေးတယ် Owing to the activities of humans, the atmosphere today contains increasing amounts of carbon dioxide, large amounts of sulfur dioxide and chlorofluorocarbon (CFC), which has destroyed large portions of the ozone layer. CO2 တို့ CFC တို့ Sulfur dioxide တို့များတဲ့အတွက်ကြောင့် large parts of ozone layer ကိုတော့ပြီး attack လုပ်တယ် Air pollutions. Every day, we burn large amounts of fuel such as coal and oil in power stations to produce electricity. အခုကို power station တွေမှာ electricity ထုတ်ဖို့အတွက် fuel တွေအများကြီးသုံးတယ် This provides us with light, warmth, and power. အဲ့ energy နဲ့ light တို့ပါလို့ရမှာပေါ့ The power is used in all kinds of industries for the manufacturers of a wide range of things, from clothes to cars. close to car industry တွေမှာသုံးတယ်အဲ့ဒါတွေရဖို့အတွက် fuel တွေ burn လုပ်ရမှာပဲ In the home, electricity run washing machines, refrigerators, and microwave ovens. အိမ်မှာလည်းအဲ့ဒီနေရာတွေမှာသုံးတယ် It provides power for televisions, radios, and computer. When coals and oils are burned, however, they produce carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, oxides of nitrogen, and soot particles that make smoke. ဒီအိမ်မှာ fuel တွေမီးရှို့ရင်ကျတော့အိမ်မှာ kerosene တို့ဘာလို့လဲဟင်းချက်တာရှိတယ်လေအဲ့လိုရှို့ရင်ကျတော့ဘာတွေထွက်လဲအောက် carbon dioxide ထွက်မယ် carbon monoxide ထွက်မယ် sulfur dioxide ထွက်မယ် Oxides of nitrogen. oxides of nitrogen ထွက်မယ်နောက်တော့ soot ဆိုတာကချက်ခိုး When pollutant substances are given out into the air in this way, they are often called emission. အဲ့ဒါကို emission လို့ခေါ်တယ် Carbon dioxide. Carbon dioxide is described as the greenhouse gas because the carbon dioxide in the atmosphere act like the glass in a greenhouse. အဲ့တော့ carbon dioxide က greenhouse gas ဖြစ်တယ် greenhouse ဆိုတာကအေးပိုင်းဒေသတွေမှာအပင်စိုက်ဖို့အသုံးပြုတာအေးပိုင်းဒေသတွေမှာအပင်ရဲ့သဘောကအပင်က temperature မြင့်မှသူက grow well ဖြစ်တယ်လေသူ့ရဲ့ enzyme activity ဆိုတာရှိတယ်အပင်တွေမှာ cell တွေရှိတယ် cell တွေမှာ enzyme တွေရှိတယ်အဲ့ enzyme activity က temperature သိမ့်နေရင်အလုံးမလုပ်ဘူးအဲ့လိုပဲ enzyme activity ကောင်း temperature မြင့်ဖို့လိုတယ်အဲ့လို temperature မြင့်ဖို့အတွက်ကိုမီးရှို့ရင်လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကြောင့် fuel burn လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပတ်စံကုန်တယ်အလွယ်လုပ်တဲ့နေရာ greenhouse လုပ်တဲ့နေပဲ greenhouse လုပ်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီ greenhouse ထဲမှာဆိုရင် sun ကလာတဲ့ radiation ဝင်လာမယ်ဝင်လာပြီးရင်ပြန်ဝင်လာတဲ့အလင်းတွေကပြန်ပြီးအပြင်ကိုမထွက်တော့ဘူးပြောမယ်ဆိုရင် light မှာ infrared radiation က heat ကို carry လုပ်တာဝင်လာတဲ့ infrared radiation က wavelength ရှိတယ် wavelength တူတယ်ပြန်ထွက်တဲ့အခါ wavelength ရှိတယ်မထွက်နိုင်ဘူးမထွက်နိုင်တော့ heat မှန်များဒီ glass ထဲမှာပဲ trap ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီသဘောတရားကိုသုံးပြီးတော့ greenhouse ကိုလုပ်ထားတာ carbon dioxide တို့ water vapor တို့ကလည်း greenhouse တွေပဲသူကလည်း radiant energy from the sun ကိုသူက trap လုပ်ထားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မို့ကမ္ဘာမြေကြီးကနေကင်းနဲ့ညအပူချိန်ကွာခြားချက်သိပ်မများဘူး It allows heat energy from the sun to pass through it to the earth, but prevent much of the heat energy radiating from the earth's surface from passing out into the space. အဲ့တော့ဝင်လာတဲ့အလင်းကိုတော့သူကပေးဝင်တယ်ပြန်ထွက်ရင်တော့သူကပါလုပ်လဲဆိုတော့တာထားလိုက်တာ The heat energy remain in the atmospheres and warm it up. heat energy ကဒီ atmosphere ထဲမှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပူလာတာပေါ့ The warmth of the earth has allowed millions of different life forms to develop and is keep the planets habitable. အဲ့တော့ပူနွေးတဲ့အတွက်ကြောင့် trace တွေအသက်ရှင်နေတယ်ပေါ့
In the past, the levels of carbon dioxide in the atmosphere has remained low, but the level is now beginning to rise. အခုနောက်ပိုင်းတော့တဖြည်းဖြည်းများလာတယ် carbon dioxide level carbon emission များလို့ပေါ့ The extra carbon dioxide will probably trap more heat energy in the atmosphere. A rise in the temperatures of the atmosphere will cause an expansion of the water in the oceans. အဲ့တော့ global warming ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဖြစ်ပြီးဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်မလဲစဉ်းစားမယ် temperature increase ဖြစ်မယ် average global temperature increase ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ temperature increase ဖြစ်ရင် expansion သဘောရှိတယ်အိမ်ကရေကန်ကတော့ရေကဘယ်လောက်မှမြင့်မှာမဟုတ်ဘူးပင်လယ်ပြင်ကရေမျက်နှာပြင်ဟာမြင့်တက်လာလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုက Arctic တို့ Antarctic တို့မှာရှိတဲ့ ice cap glacier ice cap တွေ melt ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီကောင်တွေကပင်လယ်ထဲရောက်တဲ့အခါမှာရေမျက်နှာပြင်ပို့ပြီးတိုးသွားမယ် unpredictable weather pattern တွေပေါ်လာမယ်မညွန်မှန်းနိုင်တဲ့ရာသီဥတုအခြေအနေတွေပေါ်လာမယ်တချို့ habitat တွေပျောက်သွားမယ်မိုးများတဲ့နေရာများမယ်မိုးနည်းတဲ့နေရာနည်းမယ်စသဖြင့်အမျိုးမျိုးဖြစ်သွားနိုင်တယ် lower line area တွေ flooded ဖြစ်နိုင်တယ် It will also cause the melting of the ice caps at the north and south poles, and this water will then flow into the expanding ocean waters. So expanding ocean water တွေကိုက melt ဖြစ်လာတဲ့ရေခဲတောင်တွေ melt ဖြစ်လာတဲ့ရေတွေစီးဝင်တဲ့အခါမှာပို့ပြီးရေတွေမြင့်တက်လာလိမ့်မယ် Both of these events will lead to a rising of the sea levels and at a change in the climates for almost all part of the earth. The rise in temperature is known as global warming. အဲ့တော့ temperature increase လည်းဖြစ်လာမယ်နောက် sea level လည်းတက်လာမယ် low lying area တွေ flooded ဖြစ်နိုင်တယ်ရေကြီးနိုင်တယ်ပေါ့နော်တချို့တိုင်းပြည်မြေအောက်ရောက်ပင်လယ်အောက်ရောက်သွားနိုင်တဲ့တိုင်းပြည်တွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုက global warming လို့ပြောတဲ့အခါမှာတချို့နေရာတွေမှာတော့ပူမယ်တချို့နေရာတွေမှာတော့အေးတာတွေရှိမယ် average global temperature increase ဖြစ်တာကိုပြောတာပဲ Acid rain. Sulfur dioxide is produced by the combustion of sulfurs in a fuel when the fuel is burned. အဲ့တော့အဓိကတော့ sulfur containing fuel burn ဖြစ်ရင် sulfur dioxide ထွက်တာပဲ coal တို့ petrol တို့ဘာလို့မှ sulfur ပါနေ burn ဖြစ်ရင် sulfur dioxide ထွက်တယ် Sulfur dioxide react with water vapors and oxygen in the air to form sulfuric acid. sulfur dioxide နဲ့ oxygen နဲ့ water vapor နဲ့ပေါင်းရင် sulfuric acid ထွက်တယ် This may fall to the ground as acid rains or snow. acid rain or snow အနေနဲ့ရွာကြမယ် Oxides of nitrogen are converted to nitric acids in the atmosphere, and this also fall to the ground as acid rain or snow. အဲ့တော့ fuel တွေ burn ဖြစ်ရင် oxides of nitrogen ထွက်မယ်အဲ့ကောင်လည်း acid rain အနေနဲ့ရွာကြနိုင်တယ် When acid rain reaches the ground, it drains into the soil, dissolves some of the mineral there, and carry them away. minerals တွေကို carry လုပ်သွားမယ် acid rain ရွာကြတဲ့အခါမှာမြေစီလောမှာရှိတဲ့ minerals တွေကို carry လုပ်သွားမယ် This process is called leaching. အဲ့ဒါကို leaching လို့ခေါ်တယ်တိုက်စားခြင်း Some of the minerals are needed for the healthy growth of plants. Without the minerals, the plants become stunts and may die. အဲ့တော့ minerals တွေမရှိဘူးဆိုရင်တချို့ပင်တွေသေသွားနိုင်တယ် The acid rain drains into rivers and lakes and lower the pH of the water. အဲ့တော့ acid rain ရေထဲရောက်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီရေကန်တွေမှာ pH ကျသွားမယ် pH ကျသွားမယ်ဆိုရင် more acidic ဖြစ်သွားမယ် more acidic ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ ponds တွေပိုင်းမှာ lake တွေပိုင်းမှာရှိတဲ့ fish တွေ aquatic animals တွေသေနိုင်တယ် Many forms of water life are sensitive to the pH of the water and cannot survive if it is too acidic. acidic သိပ်ဖြစ်မခံနိုင်ဘူး If the pH changes, they die, and the animals that feed on them, such as fish, may also die. fish တွေလည်းသေသွားမှာပေါ့ Acid rain leaches aluminum ions out of the soil. aluminum ions တွေကိုသူက leach လုပ်သွားမယ် If they reach a high concentration in the water, the gills of the fish are effective. It causes the fish to suffocate. အဲ့တော့ aluminum ions တွေရေထဲမှာသိများရင် fish တွေရဲ့ gills ကိုသွားပြီး affect ဖြစ်တယ် affect ဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့် fish တွေ gills နဲ့သူတို့က breathe လုပ်တာလေ breathe လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် dissolve oxygen ကိုရယူတဲ့အတွက်ကြောင့်
သူတို့ suffocate ဖြစ်လိမ့်မယ်အသက်ရှူမဝဖြစ်လိမ့်မယ် Soot and smoke. ဒီတချို့ forest တွေကလည်း acid rain ကြောင့်ပျက်စီးတာတွေရှိတယ် soot and smoke Smoke. The soot particles in the air form smoke. Smoke settles on the buildings and plants' life. အဲ့တော့ building ဆက် plant တွေမှာတော့ကတ်နေမယ် They make building dirty and form black coating on the outer surfaces. black coating တွေဖြစ်မယ်အဲ့ဒါတော့1800ကျော်ကအင်္ဂလန်မှာတအားသိတာခဲ့တယ်အပင်တွေမှာလုံးဝမဲတူးသွားတာ Q.A.E factory တွေသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီချိန်ကျရင်အဲ့ဒီ Q.A.E ဟွာတွေကိုလိုက်ပြီး camouflage လုပ်နိုင်တဲ့ black moth တွေပဲအသက်ရှင်နိုင်တယ်လုံးဝဒီ Q.A.E ကိုမသုံးတော့တဲ့အခါကျတော့အပင်တွေကပြန်ပြီးပုံမှန်အရောင်ဖြစ်တော့အဲ့ချိန်ကျတော့ black တွေအသက်မရှင်နိုင်တော့ camouflage မဖြစ်တော့ black အရေးအတွက်ကကြာတော့တယ် moth တွေရဲ့ black အရေးအတွက်က okay One soot cover leaf, it cut down the amounts of light reaching the leaf cells and slow down photosynthesis. အဲ့တော့တိရွက်ဒီမှာဒီ smoke တွေပါကြာနေပြီဆိုရင်photosynthesis နေသွားမယ် As well as being used in industry, coal used to be the main fuel for heating homes in the United Kingdom until the 1950s. 1950s လောက်ထိကိုသုံးအောင်မယ် In foggy weather, the smoke from the coal combined with water droplets in the fog to form smog. smoke ဖြစ်သွားတယ် The water droplets absorb the soot particles and chemicals in the smokes and make a very dense cloud at ground level through which it was difficult to see. dense cloud ဖြစ်မယ် difficult to see ဖြစ်မယ် photochemical smoke ခေါ်တယ်အသက်ရှူကြက်တာလို့ဘာလို့ဖြစ်တယ် When people inhale air containing smoke, the linings of their respiratory system became damaged. သူတို့ရဲ့ respiratory system မှာရှိတဲ့ lining တွေပျက်စီးတဲ့ cilia တွေပဲပေါ့ People with respiratory diseases were particularly vulnerable to smoke, and in the winters of 1950, winters of people died in London. အော်ဒီ photochemical smoke တွေရှိတဲ့အခါကျတော့ respiratory problem ရှိတဲ့လူတွေကတော့ပိုပြီးထိတာပေါ့ vulnerable means ပိုပြီးထိခိုက်ရလွယ်တာယောဂဖြစ်ဖို့ပိုလွယ်တာကိုပြောတာ This tragedy led to a passage of law to help reduce air pollution. အဲ့တော့သူတို့မြို့တွေမှာအရင်ကသူတို့စက်ရုံတည်ဆောက်ခဲ့တယ် Q.A.E factory အဲ့မှာညဘက်ကျတော့ဒီ carbon dioxide တို့ sulfur dioxide တို့က blanket ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့မှာရှိတဲ့အနီးနားမှာရှိတဲ့အိမ်တွေမှာရှိတဲ့လူတွေအကုန်လုံး suffocate ဖြစ်ပြီးသိကုန်တာလည်းရှိတယ်ဒါကြောင့်မို့နောက်ပိုင်း chimney ဒီ factory တွေကိုမြို့ပြင်ထွက်ဆောက်တယ် chimney တွေကိုလည်းခက်မြင့်မြင့်တည်ဆောက်တယ် In Los Angeles, weather conditions in May to October lead to the exhaust gases from vehicles and smoke from industrial plants collecting above the city and a brown haze. Brown haze. Sunlight shining through this smoke causes photochemical reactions to occur in it. This produces